myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa ai, shim lum mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni August shata 21 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata 10 ta praw 8 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta e shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, Nawku Hpung shiga, Wa Sha Byin a mungga, buga ntau lamang hte hpang jahtum e yung woi shawam hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 22 daw kaji 34 kaw na 40. Shanhte hta na tara sara langai mi gaw, ga san langai hte shi hpe chyam yu nna, Sara e, dai hkang da ai tara hta na ahkyak htum tara gaw gara mahtang rai ta, ngu wu ai. Yesu shi hpe, Na a Madu Karai Kasang hpe na a myit masin salum mahkra, na a myit masin mahkra, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na myit dai. Dai gaw ahkyak dik htum ai tara hte tara masat langai mung rai nga ai. De hpang, na tara mung dai hte bung ai, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga ai. Ndai hkang da ai tara lahkawng hta hkang da ai tara yawng hte myihtoi ni a matsun ni yawng gumhpawn da ai rai nga ai, ngu wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni a chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, ahkyak dik ai tara lam hpe chye la lu ga ai. Madu Yesu a tara kanu lam hta tsawra matsan dum lama ai tara gaw, tara lam ni hta na kaba dik tara hte shawng ningnan nambat langai anhte hkan sa ra ai tara nan re ai hpe Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsun shadum ya nga sai. Tsawra ai myit, love, ngu ai ga si langai mi gaw, lam mahkra hpe lachyum rawng nga ai. Jahtum jala ai Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte, n-gun mahkra hte, nyan atsam mahkra hte tsawra ra ai. Bai, shi a kasha ni mahkra hpe mung, maren mara tsawra lu ai rai yang e, Madu anhte jaw da ai tara lam ni mahkra gaw, ndai tsawra ai tara lam hta nan lawm taw nga sai rai nga ai. Shing rai, tsawra myit hte masha ni hpe akyu jaw na matu, lam madun ya na matu, mara raw ya na matu, chye madat ya na matu, ndai lam ni mahkra gaw tsawra myit sha madung nan rai nga ai. Ndai lam ni hpe myit masin hta bang da hkan sa let, tara lam ni hpe hkan sa shakut nga ga law. Shing rai, dai ni gaw, Sanpra ai Pius 10 a poi ninghtoi shani mung rai nga ai. Ndai Sanpra ai Pius a mying hpe la da ai ni yawng hpe mung, kabu pyaw simsa ai poi shani rai u ga ngu, kyu hpyi ya dat ga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Law Brang Awng shana ya na, Nawku Hpung shiga, Wa Sha Byin a mungga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Dai ni na Nawku Hpung shiga hta, Chyoi pra ai nawku mahkawn mangwi gaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a na matu hte, kamsham ai ni hpe shachyoi shapra ya na matu re, nga nna Wa Sara Byin tsun gun jaw lai wa ai shiga. Wa Sara Byin Liyu gaw, August shata 19 ya shani na General Audience hta, Sacrosanctum Concilium ngu ai ga baw hte seng nna, nawku daw jau ai lam hta chyoi pra ai mahkawn mangwi lam hpe madung tawn nna, shi a hkaw tsun ai lamang hpe matut galaw lai wa ai. Chyoi pra ai mahkawn mangwi gaw mawn sum li ai lam sha n rai, nawku daw jau ai lam a ahkyak ai daw langai mi rai nna, masha ni akyu hpyi na matu, makam masham hpe tsun shapraw na matu, chyoi pra ai lam hta rawt jat galu kaba wa na matu, karum ya ai lam re, nga nna ahkyak shatai tsun shalawm lai wa ai. Wa sara byin ahkyak ai lam nkau mi hpe madi madun lai wa ai. Chyoi pra ai mahkawn mangwi gaw Karai Kasang hpe shakawn shagrau nna, kamsham ai ni hpe chyoi pra shangun ai. Mahkawn mangwi hte shangwi shapyaw ai lam gaw Karai Kasang hpe myit masin hpaw ya nna, masha ni hpe myit rawt ai hte myit lawm, hkum lawm, shang lawm lu hkra karum ya nga ai. Music gaw communion ngu ai kahkyin gumtin ai lam hpe shabyin ya ai. Kamsham ai ni rau mahkawn mahkawn ai shaloi, nbung ai lam ni hpe tawt lai lu nna, shanhte a kahkyin gumtin lam gaw nawku hpung langai hku nna dan dawng ai kumla tai wa ai. Chyoi pra ai mahkawn gaw nawku daw jau ai lam hta htap htuk ai mahkawn rai ra ai. Fashion shing n rai tinang ra sharawng ai lam ni hpe madung tawn nna lam madun ai hta grau nna, arawng lu ai, asan sha, htap htuk ai, chye na loi ai, nawku daw jau ai aten langai ngai hte htap htuk ai mahkawn ni rai ra ai. Chyoi pra ai Chyum laika hte nawku hpung a htunghking gaw nawku daw jau ai mahkawn ni hpe shabyin ya ra ai. Laika buk ni gaw chyoi pra ai Chyum laika, nawku daw jau ai laika buk ni, nawku hpung a htunghking ni hte sung htum ai hte grai ni htep ai hku matut mahkai ai rai ni rai ra ai. Gregorian mahkawn hpe manu shadan ai lam naw nga ai. Nawku hpung gaw htunghking amyu myu a mahkawn mangwi htunghking ni hpe mung, tara shang htunghking jat ai lam a daw langai mi hku nna hkap tau la nga ai. Music quality hte sha n mai byin ai. Liturgical music nawku daw jau ai mahkawn mangwi gaw, htung lailen a ga si, hkrang bung sumla, arawn alai, yaw shada ai lam ni hpe mung hkungga ra ai. Formation ngu ai sharin achyin ai lam gaw ahkyak nga ai. Jau tai jawng lung ai ni, nawku hpung masha ni, choir hpung ni, mahkawn hkawn ai ni gaw, mahkawn hte nawku daw jau ai lam ni hpe atsawm sha sharin hkam la ra ai. Wa sara byin ni yu, Antiok mare na sampra ai Ignatius gaw nawku hpung hpe mahkawn hpung langai hku nna hkrang shapraw dan ai. Hkristan ni hpe myit hkrum kahkyin gumdin let nga pra na matu hte, Yesu Hkristu hku nna Karai Kasang hpe nsen langai hte sha mahkawn mangoi na matu n-gun jaw ai. Chyoi pra ai mahkawn mangoi gaw nawku hpung ting hpe rau akyu hpyi lu na matu, Karai Kasang hte hkrum lu na matu, makam masham hpe tsun shapraw lu na matu, kahkyin gumdin lam hte chyoi pra ai lam hta rawt jat galu kaba wa na matu, karum ya ra ai. Shi a jahtum na yaw shada lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shagrau sha-a na matu rai nga ai, nga nna Wa sara byin tsun n-gun jaw lai wa ai hpe, Vatican shiga dap kaw nna tsun shapoi da ai hpe mu hti lu nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lungban gaw, shawng nnan, hpa Madu a chyeju bai shakawn ai, anhte a tsawra dik ai kashu kasha ni yawng, Karai a magam gun ni, jau mama brother hte, tara hkaw sara sara num ni law law byin tai wa mu ga, anhte a Laiza jau ginwang mung, lani hte lani, rawt jat galu kaba wa u ga, myit dum akyu hpyi ya dat ai, nga na shana da nga ai. Matut nna, Assumpta Maru Lungban kaw na sha, ya ten, Putau, Sumra bum hta shanu nga ai, myu tsaw mung tsaw, share ninghkring ni yawng hte, mung masha ni yawng, hkrit tsang ra ai kaw na, lawt kawt lu mu ga, myit ru ai lam n nga, ngwipyaw hkam ja, myit ngwi simsa ai chyeju hte hpring nga u ga, akyu hpyi ya dat ai, yawng a ntsa Karai Kasang Wa shaman ya u ga, nga na shana da nga ai. Matut nna, ya ten, Loi Je hta shanu nga ai, tsawra ai manang jan, Sammung 10, Novena jahkung hkawn nan, ya ten, hkamja lam ning ra nna, tsi tsi hkam la nga ai hpe na chye lu ai, tsi lu tsi sha ai lam hta, htuk manu ai, mai tsai lu ai tsi rai u ga, myit kaji karen ai lam n nga, mai tsai wa lu ai chyeju hkam la lu u ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut nna, Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya, Palana jau ginwang, Shwe Zet, Hpunglawk mani hta shanu nga ai, Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, tsawra ai, awi shiga hpe madat hkam la nga ai, nu wa hpunau ni hpang de, si mawn hte seng nna, ngai na chye da ai hpe gam garan dat mayu nngai. anhte a Asuk TV ana lu ai nu wa ni, lagat ntsin hta dawng byin hpe singbang da nna, pap mi ram na yang lu jang, teng sha mai tsai lu ai lam shana dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Zaubung jau Aseng, Maria shara ninghtawn, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Hunghu kaw dung nga ai Rida Pausang Bawk pa gaw, myit su ni, ramma numsha ma ni, Miwa hkran de sa na nga yang, lamat ni atsawm sha galaw lang na she shang ga ngu mayu ai. Lamat ni n lu yang, Miwa hkran kaw ma du taw timung, bungli galaw shara ni grai yak ai re majaw gaw, tinang gaw lamat n lu jang gaw, Miwa mung de sa na myit pyi n mai shut ai. Miwa hkran du nna, Wunpawng numsha ni gade jam jau hkawm ai hpe mu mada lu ai. Dai re majaw, yawng ni sadi la ga ngu, shadum n-gun jaw dat nngai, nga na shana da nga ai. Matut nna, Munggu Jau Ginwang, Gawnsang Urawng Bangsak kaw nga nna, ya Munggu Lawk manga hta bai shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja gaw, ya ten hta mu masa n pyaw, gara de hkawm sa na n chye, myi ru jam jau hkrum sha nga ai ni hte, bawng dung hkrum nna chyat rawng taw nga ai ni hpe, Wa Karai Kasang lam madun shalan shabran ya ai chyeju hkam la lu mu ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi shi malang htu raw shingwi shapyaw da ai, Hkawn Tung Salum ngu ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk ngai kaw shanu nga nna, ya ten, Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang Husa myu kaw du taw nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw shawng nnan hkam la lu ai chyeju mahkra matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta Miwa mung Janghkawng kaw nga ai, agu shi ya ten hta e machyi makaw hkrum taw nga ai lam hpe na lu ai, lawan mai sai wa nna, sak galu ngwipyaw hkam kaja nga lu ga, akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung Jau Ginwang, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung, Hunghu kaw du taw nga ai, Rita Pausang Bawk Pa gaw, ya ten hta, myu a matu shagu shaja nga ai, myu tsaw mung tsaw ni yawng, myit kaji garen n hkrum ai hte, anhte a mungdan alawan simsa wa lu na matu hte, myu tsaw ni n-gun awai hkap madat la lu na matu, ja ja tut e akyu hpyi ya nga let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang, Jeyang Lawk Ngai kaw shanu nga ai Benedict Nhkum Doi San gaw, Bandung mare kaw shanu nga ai Ning Lahpai Lu Tawng nta masha ni hte Bangsau mare hta shanu nga ai Ashawng Lahtaw Hkawn Nu, Rawjat mare hta shanu nga ai Maru Lu Mai ni yawng, hkap madat n-gun awai la lu mu ga matu, myit yaw shada let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai Jau Asai Tamon ai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai, RVA nsen lamang hpe shani shagu n hprai ai sha madat hkam la taw nga ai nu wa hpunau ni yawng, myit ngwi pyaw hkam kaja ai shaman chyeju ni lu la mu ga, myit ai mang ai lam yawng hta mung tut e awng dang ai chyeju ni lu la u ga, rau buga hta shanu nga ai nu num hpung ni mung, nawku hpung hta rau jawm shagu shaja sa wa lu na matu, n-gun jaw dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Dinghkung kaw shanu nga nna ya Dingsing Jau Ginwang, San Luka shara ninghtawn, Lala Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng gaw, machyi makaw rai nna, sisi hkam la nga ai ni a matu, grau nna shalan shabran ai hte hkam jan lu ai hta sha n-ga, lawan ai hku mai sai wa lu ai chyeju ni hkam la lu ga matu, akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hkawn Tung Salum ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hpe hkap madat nga ai, nu wa hpunau Jim Ban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myi hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hten kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai, RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.